Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej cov nyiam toj roob hauv pes uas soj qab taug lw kuv na. Ntawm no kuv yuav los tham ib qho kev kawm kev paub me me rau peb tau khaws ua kev kawm tshwj xeeb yog zoo siab thiab ua tsaug rau tus kwv tij ntawm no, xws li tus kwv tij no tej zaum nws yuav yog kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd kuv thov zam lub txim lossis thov koj zam lub txim uas koj tau los pom qhov video no, koj zam lub txim rau kuv. Tsis yog kuv yuav los thuam koj lossis yuav los hais tsis zoo rau koj, tab sis kuv los muab tham ua ib qho kev kawm txog ntawm koj qhov video no. Cov toj roob hauv pes no na uas koj thaij ntawm no nws kuj yog ib co toj roob hauv pes zoo kawg lawm. Lub zoo kuj muaj, lub phem kuj muaj, tab sis kuv muab coj los tham ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam lub txim rau kuv, yuav tsis xav li cas rau kuv na. Xws li qhov kuv yuav coj los tham no nws muaj xws li lub roob tim ntej, nej ua zoo saib xws li daim duab kuv muab kom no yom. Nej ua zoo saib lossis koj ua kwv ua zoo saib, nws yuav yog ib tug neeg zoo ib yam li tus neeg pw lub roob na yom, thiab ob lub me nyuam roob me me nyob rau hauv, ces nws tam nkaus li peb Hmoob hais yog lub phaj teeb kub lub. Nws muaj ob lub, ib lub mas nws tseem muaj lub ncauj saud zoo mas zoo nkaus li lub nplaim teeb lossis zoo kiag li lub teeb kub lub kiag. Yog li ntawd ho teb chaws zoo li no qhia rau peb kwv tij Hmoob hais tias peb yuav tau zam txhob siv. Yog tseem siv xws li ua tsev nyob lossis tso quas ntxa raug rau tej thaj chaw zoo li no mas tshwm tub ki yuav mus ua dog ua dig quav yeeb quav tshuaj tag puas tsuaj tag li na. Yog li ntawd hais txog ntawm fab toj roob hauv pes no mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus, peb yuav tau sib sib zog rau siab kawm, peb thiaj nkag siab txog cov toj roob hauv pes no. Toj roob hauv pes tsis yog yuav zoo txhua lub, qhov zoo muaj tsawg tsawg xwb, qhov phem muaj ntau tshaj yom. Yog li ntawd peb yuav tau mob siab lossis rau siab kawm peb thiaj paub. Tsis tas li ntawd, peb cov me nyuam Hmoob tam sim no tab tom nyiam nyiam los tham toj roob hauv pes, muaj ib co lawv tsis tau kawm muaj kws xib fwb ces tsis paub toj roob hauv pes ces lam tau lam tham, ces yuav ua rau tej niam tej txiv uas soj soj qab taug lw yuav mus siv ces yuav puas tsuaj na. Yog li ntawd peb yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas, qhov tsis zoo tham peb txhob tham, qhov zoo tham peb mam tham, qhov phem los peb muab tham qhia rau tej niam tej txiv lawv thiaj